Hola, buenos días. Tengo la voz tomada, ¿vale? Y se me acaba la batería del micrófono, o sea que no sé si me vais a escuchar muy bien entre la voz de que no tengo el micrófono, no sé. Bueno, hoy voy a hacer un maquillaje así un poquito sencillito. Ya tengo la cara, es que nos vamos a ver a unos amigos y bueno, ya me he puesto mis cosas. El serum, el contorno, la crema de agua y bueno, toda la línea de agua. Primer. Primer este aparte es hidratante y es lo que os dije el otro día, es para que las luces de la cámara y todo esto no nos coman el color, y de paso el maquillaje se queda súper bien cogido. No me han traído aún un poquito aquí por la zona T, que es donde más tenemos, no me han traído aún el spray fijador, que es el remate final. Pero bueno, espero que en esta semana venga. De verdad que no sé si me estáis oyendo. Bueno, aún no he solucionado, creía que con el micrófono iba a solucionar lo de girarme, pero bueno, lo vamos a hacer. La base de maquillaje también es VFX, que es para eso, para la... No sé deciroslo en inglés, pero es para... Ayer lo aprendí, pero no sé decirlo en inglés. No se me ha quedado. Ya os dije, con 2 plus y un poquito, no llega a 3 plus, tendremos más que suficiente. Bueno, vamos allá. A ver, ¿qué sale hoy? Hoy me voy a mirar, a ver si puedo mirarme aquí al espejo de delante para no girar tanto la cabeza y se puedan ver las cosas un poquito mejor. Hoy lo hago con la brocha porque tengo un poquito más de prisa con esto del cambio del horario. Anoche yo no sabía cambiar mi reloj de la habitación. Y nos acostamos y sí, bueno, dijimos, luego miramos a ver, pensando que se iba a cambiar solo, porque son de estos muy modernos, pero nos ha cambiado. Bueno, total, que me dormí un poquito, me quedé traspuesta y a las 3, no, mentira, a las 2:20 por ahí, miro y digo, este tío no ha cambiado. Bueno, empecé a trastear con el teléfono, con el reloj, y no hubo manera. Total, yo creo que ya está. Total, que me levanté, porque yo sin saber la hora que es, pero yo no puedo, yo necesito saber la hora que es. Yo me voy buscando el lápiz de las cejas. Aquí sí que me voy a acercar, espera, voy a acercarme un poquito. Me tengo que acercarme, si no, necesito saber siempre por la noche, yo que se me despierto muchas veces y necesito saber la hora que es, no me hagas manías. Entonces, cuando vamos a un hotel y nos vamos de vacaciones y tal, pues claro, tú en tu casa tienes tu reloj, pero en el hotel no. Pues yo cargo con el móvil encima de la mesita de noche para ver la hora. Es preciso, necesito saber la hora que es. Yo no puedo hacer más. Oye, esto es lo que hay. Yo necesito saber la hora que es. ¿Dónde está el corrector? Uy, se me había sacado. Ya. Ay, no sé. Ah, sí está aquí. En serio. Voy a ponerme un poquito de corrector en el ojo para, en vez de primer, pues me pongo esto. Si tengo, cuando me pega la castaña, me pongo primer.
Cuando no, me pongo el corrector, que al fin y al cabo el papel es el mismo, pero el corrector es un poquito más, aguanta más, quiero decir, las sombras y todo eso. Pero bueno, no lo he cogido. Es que no sé si lo estoy mirando bien, de verdad. Mira, oye, le pillé el tranquillo al micrófono este de aquí de pinza y me va de lujo. Vale, ya tengo el primer. Ahora tengo que sellarlo con un color, voy a acercar así, un color vainilla, un color que no, estos que digo yo que no tienen ni fu ni fa. Y ya está. A ver, aquí tú mismo. Este colorcillo que no tiene color, pero que también podía sellarlo con polvos translúcidos, pero no tengo ganas de... Es que tengo un poquito de prisa, pero quiero que veáis que también teniendo prisa uno se puede maquillar. El otro día hicimos un reto, o no sé si os lo conté, un reto de ponernos una BB cream, una CC cream o una base de maquillaje en 30 segundos. Yo tardé 32. No se quiere maquillar porque no quiere. La que no se quiere maquillar. Hoy me voy a poner esta rosita. Voy así, pues me voy a poner la rosita. A ver si me veis, sí. La que no se ve soy yo. Como siempre os he dicho, siempre hay que subir, como las que tenemos el párpado caído, hay que subir por encima de nuestras posibilidades para crear como una especie de que cuando abramos el ojo pues no se nos coma toda la sombra. Entonces yo la subo, la doy, la subo, la doy y esto es. Y ahora la difumino rápido porque esto se seca en un plas donde estas cargas aquí. La tengo que difuminar rapidito, rapidito, porque si no se me va. Estoy esperando que me traigan, que me venga una sombra perlina, pero una perlina para poner aquí un brilli brilli. Ay, que me gusta un brilli brilli. No debería gustarme, pero me gusta. ¿Qué vamos a hacer? Bueno, fíjate si es que estas sombras son súper modulables, se acoplan, se ponen enseguida, no dan faena, ni nani, Así que voy ahora a ponerme el negro, porque yo soy muy fan del negro. En las esquinas, un poquito. Y os dije que no estiro el ojo, lo sujeto. Solo lo sujeto. ¿Vale? Porque no hay que estirar el ojo. Porque yo por ejemplo, tengo mucha piel. Entonces si estiro, pues como que lo que estiro se me va a ir para abajo. Entonces solo sujetar, para que no baile. No me cansaré de decirlo. Porque veo gente por ahí. Mira, ¿veis? Si no me he cogido, mira enseguida el pliegue que hace. Pues te has de coger un poquito y estirar y sujetar, básicamente para que no te haga pliegue. Hoy vamos a acabar muy pronto. Porque iba a hacer uno en marroncito, que quedó muy mono, pero va a ser que no. Voy a hacer este que es rapidito. Voy a girarme aquí al espejo de aumento. Y aquí me lo paso, ¿ves? Y lo junto, hago el liner con sombra, ¿vale?
y la junto con el negro. Ahora vamos a por el otro. Vamos para allá. Es que quiero que no sé si lo veréis. A ver, sí, creo que sí. Yo tengo que intentar una cosa, que es aprender a maquillarme sentada. Porque sentada no tengo que girar tanto la cabeza, no sé, tengo que aprender. Pero es que no sé maquillarme sentada. No sé maquillarme sentada. Mira cómo cambié la cara que tenía cuando he empezado a la de ahora. La sigo teniendo igual de dura, pero la cara. Vale, me voy a poner nada. Eso bajo de las pestañas. Me quiero poner bajo de las pestañas. Pues estoy aquí con la cabeza. Me quiero poner el lápiz negro, un poquito de corrector, iluminador y a cascarla. Y a la calle estoy poniendo aquí debajo de las pestañas. Porque, como os dije, no hace mucho, pero da la sensación de que tiene más pestañas. Ilusiones ópticas. Bueno, vale. Voy ahora a ponerme... que no lo he sacado. Voy a ponerme el contorno. Sí, el contorno y el rubor. Aquí estás. Lo que no está, así, sí. Aquí la brochita está biselada. A ponerme el contorno. Mira, con un poquito que nos pongamos a raíz del pelito hasta aquí. No hay que llegar hasta ahí. Del pelito aquí. Y del pelito de la patilla, vamos, para atrás y para arriba, para atrás y para arriba, siempre, todo lo que nos pongamos para atrás y para arriba, para atrás y para arriba, ¿vale? Bueno, lo veo, hostia. Mirad, perdonad los tacos, que tengo una boca muy negra. Ahora me voy a poner el rubor, que como os dije, el rubor yo me lo pongo de medio ojo, de medio ojo para atrás. Mira, la que no lo tenga claro, es muy fácil. A ver, así te pones el dedo aquí. Y aquí el rubor. Para arriba. Y en el otro lado, nada, con la otra mano. Y que con esta mano, con la mano izquierda, soy muy inútil. Entonces, vamos a ver, por si no lo tienes claro. De todas maneras, fijaros que porque yo tengo la pequita esta aquí. Entonces yo lo hago de la pequita para allá. Pero si no tenéis claro el sitio, esta es la marca. ¿Vale? Pero vamos, ya está. Tampoco voy a exagerar mucho. Que luego lo que os digo, a mí me da la sensación de que aquí tengo yo mogollón, luego salgo a la calle y parezco una momia de blanca. O me da esa sensación, no lo sé. Bueno, eso. Ya tengo eso. Voy a poner un poquito de iluminador. El iluminador, como os dije, se pone aquí, ¿vale? Nunca lleguéis ahí si tenéis patas de gallo, gallinero, de la granja entera como yo, pues no, solamente este poquito, y con un poquito es suficiente, porque no hace falta más. Se trata de... lo que voy a hacer es una cosa, que esto sí que es importante. Con un pincel finito voy a ver si puedo disimularme esto. A ver,
surco nasoginia, no me sale el nombre. Y ahora lo difumino un poquito, pero no sé. A ver. Es muy poquito producto. Como la luz saca, si fuera oscuro, me lo metería para adentro. La luz realza, la oscuridad hunde. Entonces, esto ya está. Creo que sí. Bueno, ahora me pongo aquí un poquito de iluminador a la lagrimal y lo difuminamos. Al otro lagrimal y lo difuminamos. No sé si se me va a escuchar, ¿eh? No lo sé. Porque no tengo, porque no tengo el micrófono. Y aquí un pelín y aquí otro pelín. Al huesito. Y así hacemos todo son ilusiones ópticas para evitar el quirófano. Hacemos la ilusión de luz aquí, luz aquí. Entonces el ojo te hace así. Y aquí lo mismo, luz aquí, luz aquí. Vale, ya está. Os he dicho que hoy iba a ser una cosa rapidita. Ahora me pongo un poquito de corrector para hacerme... Hoy no me voy a poner corrector voy a ponerme aquí, que tengo un poquito, como he dormido mal, tengo un poquito de hundimiento. Pues nada, ya está. Ahora me lo difumino. Como podéis ver, es muy poquito, tampoco es tanto. Aquí me lo difumino para que no se vea tan metido para adentro. Es que hoy, qué mala, qué noche más rara he pasado de verdad por el puto reloj. También el cambio de horario no me gusta. Unas ganas de que lo dejen ya de una puñetera vez quieto. En fin, pero quieto con con el de verano. Ya está, ya no hay más. Si no está más bonito, está más feo. Pero está. Voy a guardar esto y me voy a poner... Bueno, me voy a poner el labial. Primero me voy a... Como os dije, yo me perfilo los labios sí o sí. Y para que te queden bien, como os dije, no miréis el labio, mirad a la punta del lápiz. Si miráis a la punta del lápiz, no saldréis nunca. Salvo que te den un empujón. Ya salgo, Cari. A mi marido ahí esperando. Ya acabo. Solo me faltan pintarme los morros. Ay, no, la máscara de pestañas, coña. Bueno, es igual. Es bueno. Y se lo cree. Mira, hoy me voy a poner un labial. Que no es un labial que tenía yo por aquí. Porque no tengo mucho tiempo de empezar. Estar ahí hurgando. A ver qué labial me pongo, cuál no. Este que tengo aquí a mano. Y ya está. Este también es... Y la máscara. Mientras se seca el labial, me pongo la máscara de pestañas. A ver, la máscara de pestañas siempre hay que ponerse. Dicen, ya os lo comenté. Mirando para abajo, pero yo mirando para abajo no sé yo si voy a poder. Igual sí. Porque tampoco es que vaya a cargarme mucho. Porque es para salir un ratito. Y como digo yo, para quienes y como le llaman, pues suficiente. ¿Dónde estás? Aquí.
Vamos a por el otro ojo. Vamos a por el otro. A ver, lo cierto es que si te manchas, no te manchas. Y si te manchas muchísimo menos. Cada cosa lo que... por hablar, gilipollas. Esto me pasa por hablar. Y por no mirar dónde debo mirar. A ver. Bueno, oye, voy a mirarme aquí. Esta máscara de pestañas de Pharmacy, esta la uso a diario. La hacen. Es espectacular. Pues a mí me lloran mucho los ojos. Ya puedes llorar, ya puedes que no se va. Y no es waterproof, ¿eh? Vale, ahora me pongo el bálsamo. Labial. Y la chica, si no estoy más guapa, de mejor estoy peor. Pero bueno, antes muerta que sencilla. Ahora, me peiné. Yo me peino así, ya sabéis que yo me peino así, normalmente. Y las gafas. Ahora me pondré. Es que sin gafas no me reconozco. Ahora me pondré fragancia y a correr a la calle. Feliz domingo y gracias por estar ahí.